supporter nyerang ini kau gak ngerti kejadian aslinya dek lapangan ya opo. Jadi timbangane penampakan aneh di balik pintu penjuru. Sumpah lah guys. Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hi guys. Okay guys, so hari ni kita nak cerita pasal misteri yang terjadi dekat Stadium Kanjuruhan guys. Stadium Kanjuruhan ni macam yang kita tahu adalah stadium bola sepak Indonesia yang melibatkan satu tragedi yang sangat-sangat mengerikan dan juga sangat memilukan guys. Lebih daripada 100 orang telah tewas di dalam stadium ni kalau korang nak tahu. Tragedi ni terjadi semasa ada perlawanan antara dua kelab di Indonesia dan dikatakan dua-dua kelab itu sama kuat guys. Perlawanan antara Arema FC melawan Persabaya FC. So benda ni terjadi pada 1 Oktober hari tu. Dia melibatkan lebih daripada 100 orang yang terkorban di dalam stadium tersebut. So macam yang aku cakap dalam video lepas, benda ni terjadi bila ada satu kelab tu, Arema FC, dia punya supporters daripada kelab Arema FC, dia tak boleh terima kekalahan guys. Dia tak boleh terima kekalahan, so dia orang buat macam rusuhan dekat dalam padang tu, menyebabkan keadaan tak terkawal dan polis terpaksa melepaskan tembakan gas air mata untuk menenangkan keadaan dekat sana guys. So lepas tembakan gas air mata tu dilepaskan, keadaan dekat situ menjadi semakin teruk sampaikan semua orang panik, tak boleh bernafas. Diorang nak cari pintu keluar tau. Tapi setiap pintu keluar yang ada dekat dalam stadium tu memang bersesak-sesakan sampailah menyebabkan beberapa korban guys kat dalam stadium tu. Tapi hari ni kita nak cerita ada something misteri yang terjadi. Something misteri ni maksudnya macam ada bunyi-bunyi tangisan mangsa dan juga ada something yang membuatkan merinding tau pasal stadium ni guys. Tapi disebabkan aku macam tak sihat sangat, kita just tengok penjelasan daripada seorang tiktoker sini. Dia cerita pasal apa yang jadi dekat dalam stadium tu lepas terjadinya tragedi Kanjuruhan tu guys. So jom kita tengok kejadian ngeri di pintu 13 stadium tersebut guys. Inilah kengerian di pintu 13 kuburan massal dalam tragedi Kanjuruhan. Jadi kengerian di pintu 13 adalah sebuah kesaksian yang diungkapkan langsung oleh salah seorang penonton tragedi Kanjuruhan, di mana tragedi yang mempertemukan antara Arema FC dan Persebaya yang memakan ratusan korban jiwa. Lantas bagaimana cerita lengkapnya hingga pintu 13 ini disebut-sebut sebagai pintu yang paling banyak memakan korban? Mari kita bahas bersama-sama. So pintu 13 ni adalah pintu yang di mana ramai yang terkorban dekat situ guys. Jadi Eko adalah seorang penonton pertandingan antara Arema FC dan Persebaya di Stadion Kanjuruhan, menyaksikan langsung pertandingan di sana namun tidak sempat masuk dan memilih untuk menonton di warung kopi yang terdekat dengan pintu 10. Pada saat peluit akhir dibunyikan, Eko ini mendengar gelegar guncangan dari dalam stadion, namun Eko bertanya-tanya kerusuhan apa yang terjadi sementara di dalam hanya ada satu supporter, yaitu Aremania. So dia tak sempat masuk. Okay. Setelahnya, kemudian Eko berlari ke pintu 10. Nah, di pintu 10 ini sudah banyak orang berdesak-desakan berusaha untuk keluar. Nah, sebagian ada yang berhasil keluar, namun Eko kemudian berlari lagi ke pintu 13 untuk mengecek teriakan-teriakan yang lain. Nah, ketika di pintu 13 ini, Eko mendengar jeritan, tangisan dari anak-anak, dari orang tua, meminta tolong untuk dibukakan pintu 13 karena pintu 13 ini tertutup sangat rapat, sementara di dalam terdapat ratusan orang menunggu untuk dibukakan pintu 13. Dan di dalam lebih parahnya lagi terdapat tembakan gas air mata yang lantas menutup mata-mata orang yang ada di pintu 13. Selanjutnya kemudian Eko ini berlari meminta pertolongan dari aparat untuk dibukakan pintu 13, namun justru Eko malah ingin dipukul oleh aparat yang kemudian dia melaporkan hal ini. Eko kemudian berlari lagi ke arah yang lain, meminta pengamanan pertandingan untuk berlari ke pintu 13. Namun ketika berlari ke pintu 13, Eko menemukan orang-orang sudah tergeletak tidak bernyawa. Scary weh, kau bayangkan kau tempatkan diri kau dekat tempat tu, kau dengar semua orang tengah menjerit. Ya Allah, scary weh. Okay guys, so ini katanya korang dengar tak ada suara-suara tangisan. Katanya ruh-ruh dekat situ masih ada guys. Tak tahulah kan, wallahualam. Korang kena kuatkan suara. Mereka masih di sana. Kalau aku mesti tak dengar sangat lah. Korang macam mana? Okay, so seterusnya ini adalah suara para korban.
Serius lah weh. Ish, merinding lah. Macam kesian tau. Dia bukan takut, dia macam kesian. Ketok mau kanjuran. Kau dengar ke? Ini selepas kejadian. Kenapa dia orang kesian? Amin ya Allah. Korang dia dengar apa-apa ke? Aku macam tak dengar apa sangat pun. Ke aku je pekak guys? Okay, so seterusnya. Kerasukan arwah korban yang meninggal. Arwah korban yang meninggal. Oh, family dia lah kot kan? Ada yang kena rasuk ke? Serius lah. Aku dijeruk kuno. Oh, ni dekat luar stadium tu. Tapi gini nonton kali ya, gini nonton. Gini nonton kan jadi mati gitu. Ya Allah. Biadab. Biadab. Kalau cinta Ni kena sampuk ke sebab dia menangis ni guys? Aku dijerahkan. Aku dijerahkan. Ceritanya ada ciri-ciri. Ceritanya ada ciri-ciri. Aku dengar dia nyanyi pula. Nyanyi. Aku dengar dia menangis pula merinding. Biadab. Biadab. Aku ceritanya ada ciri-ciri. Okay guys, aku tak boleh dengar lama-lama, takut. Okay, seterusnya situasi di gate 13. Gate 13 ni lah guys. Sumpah lah ada orang sempat rakam. Okay guys, aku tak nak tengok. Sumpah scary weh. Kau rasa? Okay, kalau korang nak tengok nanti aku bagi link, okay? Okay, seterusnya. Kalian dengar enggak? Mereka masih di sana. Apa tu? Ada je. Sekitar jam 1 pagi setelah insiden. Okay. So ni adalah keadaan di stadium tu lepas benda tu jadi. Macam diorang boleh masuk masalahnya? Iya mas, kegiatan saya batal lagi yakin nih guys. Ayo. Lepas tu guys, ada yang pergi macam tinjau tempat tu malam tu guys. Ke-10 dari luar saat malam hari. 10, okay? Nih, justru gate 10 itu nggak kenapa-napa teman-teman. Nih, gate 10. Ini gate 10. Nggak kenapa-napa justru gate 10. Justru bukan gate 10 yang rusak. Gate 13. Udah, di situ udah nggak ada apa-apa lagi. Gate 14 nggak ada. Gate 14 tuh justru nggak buat orang keluar deh kalau nggak salah, karena benar-benar sebelahnya itu warung. Pintu tadi viral ada foto wajah cewek lo. Ni. Yang ni guys. Ada penampakan korban tragedi Kanjuruhan dekat pintu guys. Pintu 13. Korang aku sebenarnya tak berani tahu, tapi kita tengok sama lah. Untuk emas-emas mbak-mbak, Korang nampak tak? saya menilai kejadian di Kanjuruhan niku. Sampean nek gak ngerti asli nih, gak ngerti kenyataan nih, sampean gak di lokasi. Gak usah sok-sok menilai kayak uang sing paling ngerti. Ya. Ojo kon menilai sak karepmu dhewe, sak enake cangkemmu lek ngomong ojo. Kon nyalakno supporter. Sekejap. Betul ke tu weh? Yang diorang bulat kan tu? Sumpah lah. Dari supporter kisru, supporter nyerang ngene. Kon gak ngerti kejadian asline ndek lapangan yo opo. Ada yang Jadi cakap timbangan penampakan aneh di balik pintu penjuru. Sumpah lah guys. Yang penakut jangan tengok video ni. Edit ni pun merinding. Aku penakut tapi aku nak tengok juga. Gitu. Hancur weh stadium ni, serius. Kesian kan? Sumpah lah. Macam kau bayangkan lah, kau nak pergi, dah lah aku tak nak tengok dah. Scary. Kau bayangkan
kon happy-happy ni, si masa lapang pergi stadium kan, nak tengok bola. Tapi berakhir dengan insiden yang kau takkan boleh lupa sampai bila-bila guys. Astaghfirullahaladzim. Okay guys, so kita doakan yang terbaik untuk keluarga mangsa dan Al-Fatihah buat semua korban stadium Kanjuruhan di Indonesia guys. Al-Fatihah. Amin. Okay guys, so aku rasa tu sahaja untuk video kita hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video aku, jangan lupa tekan like dan jangan lupa tekan subscribe. Jaga diri and always stay safe. Bye!